Yo, para han aton third match, medyo mabug-at ini nga mulay, kumbaga, an gin-eekspektar han tawo. Damo nga salamat, Ontro. Pakpakan an Centenaries Pub, kun waray ngara, waray kita venue yana. Damo nga salamat. Nimble Jack Clothing. Ano niya, skinny fit tattoo, open na ini. Tapos, Clint K Clothing, damo nga salamat, ya. Barangay Guba. Tapos Southbound. Damo nga salamat. Shoutouts, Island Paradise, tas Mad Clown, Sir 53. Yeah. Para third match, reppin WKL. Make some noise for Asar! Yo! Reppin from Barangay Musdak. Make some noise for Bakaw! So, nag-decide hi Asar nga unahan niya. First round, 90 seconds. Papatapuson ta kamo, bahala kamo, basta estimate la. Go. Yo. Diri ko na ini kailangan introhan. Amo ini an naghatag ha ak hin problema ha sakob han duha ka bulan. Puta, kadako tak panihinayang. Kay diri ka man ngani rapper ngay-an. Nagkulang la an player, amo imo pinakiangayan. Tas gin-career kay nahimo na nga pataraw-an. Pues yana susumatan. Nasayupan in pinili nga dalan na ako it im makalaban, kaya pasakit nga in pamaan ha akon ka panaabatan. Yo, it pagiging kalmado ako it maghahatag hin kulba. Waray sinabi it im dara, lulumson ka tak lara. Tak baba mayor pat barang it kaharang, gagawsan kan dagom ha mata. Ikaw ipakaw. Karasan nim dibdiban para sumugpa kan dugo, bis pa igsom pa bato, diri mo matatarog bisan pa dako na it im kato. Ngan kun may pangarap ka pa man, bro, kalumti na la ito kay harayo na it matabo. Harap ka pa harap, asya malabo it im pag-asenso. Harap, asya malabo it im pag-asenso. Hatubangan ko na la lugod, luhod ngan suso. Kay adi na tuod nga taga-utod an mga ulot abusado. Yana kaupod an mga butod ko nga ginpansako. Ibak mag-isog bisan timbukog ko mapipino. Kadamot sumulod nagkasusunog kay nagigtapo. Tas ikaw la pagod nga may himatay at kusog, ikaw na it sunod nga impyerno ko iguhulog. Ha akon ka pa gud umato, bangin ka la makapangatol. Kay diri mo na kaya mahabol, alarom nan duro tak nasukol. Kada kamulay ko bungol, pinapamarian ko't nasibol. Kay kun pagpatay lan nga ulol, sugad la tak pagpusak in bagol. Time! Para first round. Pakaw, go! Ayaw, anay, may dako pa kon, may dako pa mulay. Sosyalan! Yo, check! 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 Waray respeto. Dapat nangungumusta ka. Asar, kumusta? Okay lang. So, amo na aton mga formula. An formula nga ginhimo niyo magpabarkada. Amo na aton mga linya nga makapanpaluya kan Marcos Shindy Ayala. Well, aside, let me tell you this, nga sumurinder pati mga scientists, 'cause they found out that the perfect battle MCs doesn't really exist. And yes, I'm the perfect battle MC for the night. An battle MC nga kaya sumabay ha maski ano nga mulay. Nga kun nahadlokon mo ako, ito nga yung mga metaphor na siday. Mga siday nga pwede mo ibatak maski kan kanay, you better think twice kasi easy to fight back. Ito yung mga siday nga kunuhay lang nakamatay. Go, go, go. Ngan Asar. Ngan Asar. Ito nga imo pinanhihimo, amo na ito, epekto na ito, bato. Kitaa na gud niyo, kitaa na gud niyo it malain nga ehemplo. Hi Darna kun nagamit in bato, ha kadamo hit damo tawo, naghuhubo. Oo, Asar, ada na ito nga nakusog it iyo memorya, kun makatunaw na kamo hin bato. Na-overflow na it iyo hibaro. Kun sumaka na ha utok it aso. I'd rather get a rocket on my pocket, inhale the good vibes and then pass it. And once I elevate, I'll always think of it organic, so don't panic. And everything might get slow, even flash and supersonic. So you don't have to hesitate. And it's a natural meditate. And it's time to legalize the herb. Time, time. Second round, Asar, go! Kamatuoran, diri man ak ha im nababaraybuan. Amo ini, aw sabay ini ha iyo sinisiring nga bag-angan. Puta, baga ka man la it parangan. Bisan ka pa daw ano kagurangin, kakuna it im sagang, kun tai it ak palaman, kaya ko la gihap it im baba masamaran. Ini pa kaw, mayor ka pa it bangaw kun magugaw. Diri ka man ngani taga dinhi, balik na la kun diin ka tikang nga langyaw. Kay diri naayon it im parayaw. Nakukuha mo magpakahayaw gamit la it imo kagalawgaw. Naiara ka gud man ha pakikisawsaw. Literal, sabay agos ka langahaw. Kun hain it uso, aadto ka na hapon bagan langaw. Yo. Lagas ka na dapat. Pero imo ginpipinirit na diri ka makapukrat. Maaram ka nga ha pagrarap, diri ka gud dinhi nararapat. Pero gusto mo la gihap magpasikat. Bangin matubod ka la ha sirak. Kay takbarat ka bug-at ha imo kun ngani pusdak, posible ka pa ada mapusak. Yana it langit marusdak ha akon pagbagsak, tanan na mga magluyan, barahibo nan angat, kay kada ko pagsusurat, nakangarat bagan nalimo nga andam man ngagat. Yo, yana na, tak paghatag hin hatol. Para it mga impostor, makarawat na tak pag-torture ini nga Monggol. Una, ipapagapos ka nga hubluba sa punot santol. Tas bubuhian ko't mga antik hasta it imo pag-ungol. Diri magpapakitan kaluoy, samuray tak gamit it pagpadol. Samtang nakarawat kan mag-ul-ol, ako, sige la tak pagparasa. Nagtitinawa habang hinay-hinay nga paggulgol, kutob maubusan kan ginhawa. Time! Ganado na mulay, ganado. Ganado duro. Make some noise! Damo salamat, bro. One, two, pakaw, go! Amo na ni right, mga MC nga duro na't kahalarom. Mga utok nga sobra na't katarom. Gusto maging sikat, pero waray man may gintatanom. Asar, pakiana ko la. Ano ba it imo rason kun kay ano umapi ka hini nga liga? Para sumikat, magpasikat, ipasikat it nga imong mga linya nga half liptap man la ngani makuha. Tagalog nga gin-edit ha Waray-Waray, huna nimo okay na. So, karuyag sidngon, gintatamay nimo't mga magkirita. Asar, pati pa naman porma susubaron mo. Grabe na ito. Amo ngani nga waray nak magpolo. Jigso! Sala mo ini. Sala mo ini, ana. Kay nasiring ka nga na-enjoy it mga magkirita kon may real talk nga nababatian it talinga. Asar. Real talk! Asar, anak ka ni nanay ha gawas. Oo, Asar, anak ka ni nanay ha gawas. Han matris amo nga ha bubot ka gumawas. Tapos yana nga dako ka na. Yana nga dako ka na, grabe ka na makapanyakan ka nim airmats. Hunahunaa na la an balas, oras ngan pilas nga gin-abat nim airmats para ka la matalwas. Pasalamat ka ngani waray pindutan nim nanay an toilet flush. Dahil kung hindi, lalaki ka sa piling ng mga itats. Pero Asar, ayaw paghunahunaa nga bangin kay kakaibahan it pag-exist dinhi ha kalibutan, madara na it kahambugan. Hindi lahat ng kakaiba ay hinahangaan. Oo, aminado ako, ikaw it pinakahath ha ngatanan. Nga doggy. Imagine, diri ka tender, diri ka juicy, pero ikaw it pinakahath. Nga doggy. Asar, diri ito panamay kon gitawag ta man ikaw nga doggy. It akon pa ngani gusto nga sumikat ka yana nga gab-i. Hey guys, can you take a look? A dog that can walk like a man, can talk like a man. Oh, great! Pwede ka na panalo hin planet. Isn't it amazing? Isn't it surprising? Time. Time, time. Extend, extend, extend. Para round 3. Extend. Asar, go. Yo. Yo. Kaupay it im ngaran, Marcos Yelo, ginpakaumula. Aw, sabagay, kay diri naman ngani naangay na. An last dito na tumawag ha im patay na. Grade 6 mo na maestra, nangonsumisyon ka tungod tim kapasarawayon. Na bisan may klase nakikipag-porn text ka. Tungod na grabe na nga urag an im gin-abat an imo crush an im gintira. Pero ID picture pala. Katubangan pang maestra. Yaw. Amo ka man la nagkauyab kay nagkabulag ira nak barkada. Makusog an sulsol nga ikantyaw. Ikaw an natripan, kahuna mo nga tuod na an im nakikit-an, may pasabak-sabak ka pa nga nababaroan. Ha? Habang liwat nakatalikod ka, nakikipagtinulip na, halos mo pa maabtan. Nahatag mo na ngatanan, waray mo pa katitira, imo na la gintuk-an. Yo, ako'y asar. Tuod nga grabe kon magpasakit, sugad ka hapdos it pag-anit, bagan ginbuno kan may salait, bisan bara la tak gamit. Matuok ka la't kaurit, imposible ka tak ngaran makasingit. Kay ako an klase nga ginkakastigo ko tak konsensya. Diri ko ginpapalusad tak pride para magluwas la hin pasensya. Yana ako't magtututdon nga ano an paglugar ngan pagdistansya. Ha inungod nga nadisgrasya, ini nga uhaw ha simpatya, ha hip-hop ikaw it mantsa. Panahon na liwat para ko kamo ipandis, patya! Three. Pakaw! 20 seconds, go! Sayaw pa niya linya. Dere, dis patya. Dis mata. Kay Calimero, eh. Ano ka? Ginkuan niyan babayi nga ginkalurungan hin nera. Papo yan, oh. Hain ka ba? An babayi nga ginkalurungan nira ha akon la nadumara. How nice. Whew, asar. Kumbaga, estudyante ka la, permanent, di ka gud mapasar. Sige, paagi ta man it istorya. And the problem is you versus me. So it's equivalent to x squared plus y. So x squared plus y is equals to cannot be, bring down, carry one. According to the calc, you lose. Perde ka na. Kay waray word na calc you win, kundi ka tanga. Waray mo ma-gets? According to calc, you lose. Perde ka na. Kay waray word na calc you win, kundi ka tanga. Pero another side, di ko lagi kaya tawagon na bulok kay asar kay makarit niya magmemorya. Makarit magmemorya hin liriko nga sinurat hin iba. Mga sinurat nga ginpublikan nira magbabarkada. Para la kan Marcos Yendi Ayala. Tapos masiring ka nga diri ka ginbabarahibuan. May bungot ka, pero waray ka barahibo. Tama pa ba ito? Oh, asar, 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 ano ba? Ano? Time. So, para last round, asar, alayon an judges. Asar, last round, go, 90 seconds. Tapos na yan. Anay! Ano ka? Ay, ay! Ay, ay, ay! Ay, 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 ay! Ay! Dere, ay, nag-i-enjoy la ako kay damo ko man ni. Damo salamat. Make some noise! Alayon an judges, pagdesisyon, kun ano. Ayaw na mag-explain! Ano iya? Mag-uulma na dito. Okay. Sige, sugaron ta niyan. Round 1, ginhatag ko kan Asar. Round 2, nabawi ni Pakaw. Round 3, nag-base na la ko han kabug-at han mga, kuan, mga bars. So, ginhatag ko kan Asar. Game. Kuya Nico, ano imo desisyon? So, ikaw mag-create, tumawag. Inusa para kan Asar. Ano daw? Woo! Makuri. Pimipips ngay-an hani. Naglaom. Yes. Pimipips ngay-an. Ano na? Round, hinandaman gihap. Hinandaman. May-ada ako nakuha han first round. Duha ka bulan na maul-ol ko an iya ulo. Inin. Anay, anay. Hin-o it imo ginboboto? Hin-o it imo daw? Asar, Asar, Asar. Amo na. Sorry, sorry. Amo na, sorry. So, hari kita kan Ma'am Ellen. Kun ano it iya desisyon. So, an judges' decision, 2-1. Make some noise for Asar! Damo nga salamat, Petro. Kumandi.